Kacunduk malih ring Onéno Kreatif. Sané mangkin kacritayang Pan Baluk nguél-nguél nulungin kurenané. Rengin apa ngaé tamas né, bawa kelimang pesu. Ngaé ngalan ngaé. Nah. Ngaé tamas udah nih ya. Heh. Duh, ini cang. Yang batis genit kan. Semat anggon ngaé, cip abesik loh. Cang nih nganggon. Nyaplir pesautné Pan Baluk. Tar kan kecil. Mén Baluk terus ngurin apa nyak Pan Baluk ngopin. Kéné, ini rogenan, nah. Nah, nyak masih Pan Baluk nulungin ngaé tamas. Madukan nyiné Pan Baluk ajak nyiné Gerinda. Pisagané anak membangun. Tukangné magaé né Pan Baluk jumah némpel. Lung sakedeng kéné apa kakiné, Dok? Duh, greget mel. Ah. Mel kan magaé. Pusing cocok, kok mau maju kena nganggon semat. Oh. Oh. Ngurin nyait, oh. Bengor, oh. Wah, né wék, kalau pilih dengan selepan, ya. Adi makejang wék. Wah, zaman bemaju nonton semat. Masih ngelut kalau dong. Oh, lung loh. Oh. Ait, uyang kamerané kén kameramen. Tos, tos. Sakitan lung, sakitan kéné nepek kéné, Dok. Duh, greget mel. Ah. Mel kan magaé. Pusing cocok, kok mau maju kena nganggon semat. Oh. Oh. Ngurin nyait, oh. Bengor, oh. Udah mel. Ayo, kaca balik. Udah, semat kéné, oh. Ayo, Bu. Bah, Pan Baluk kan anu. Oh, kan anu, oh. Krek. Oh. Semat, Bang. Wah, tuh. Cukup perlu koné ngurin meli nak alu nak. Oh. Oh. Énggal pragat, oh. Meli nak coba itu. Bepes sing lain kena meli, nyai nak meli nak. Leh, wong ngene kok. Ada bisa cekelatan kene. Asah-asahan dengan kene nak. Ane do pragat nguel megae. Iki lah kono lho. Nguel megae. Di zaman pemaju yang sedang sing ngangon apa nih lo? Semat. Ping kudo kan semat. Kapan baluk kulit ini? Yut. Oh. Oh, pragat, Bro. Mana besik tuh, kanggo tuh, nulung ada nih, tuh. Si nulung ada lah. Cang kalau masuang gitar lu, berong yang gitar gini. Oh, iya, gede. Kacritayang jani buin mani semengane. Mén Baluk nyakan di paon. Nyakan buin sing ngangon kompor gas. Nu nyakan cara jaman old, ngangon sang di bungut paon. Énggal-énggal pesan Mén Baluk nyakan. Didi puané yén seduk sembangan Pan Baluk jak énggal-énggal ya ka paon. Nasi di kukusané bungkah bos sagetang gauk aja piring. Sajan teka Pan Baluk seduk basang nih. Nah, lu, Gin. Apa yang perlu pisan basang seduk? Nah. Kéngkén situasi, kéngkén. Itu kalau. Apa nih udah nasi nih? Bu. Wah, sing ada lena aja gerang-gerang tuh makadem-makadem yang alergi nih, ini pun genit tuh sini. Wah, pengen pipis, aja udah jalan. Itu. Bengong Pan Baluk. Sakéwala inget masih ia mayadnya sésa sekondén medaar. Kacritayang jani guminé suba tengai. Pan Baluk jongklik maka gaén ngrindik, ngrindik. Héi. Ayo, open alu ngaé tamas. Né liun pengopé jeg ngrindik payuan oto. Jeg ngaé tamas pira orén itu nak anak luh to. Jeg soléh-soléh, sing san bareng ngibur lo kijap lagu té nya. Ban tak ngibur ke kéto. Jangan bisa kéto. Nah, yang cang ngibur nih masih. Yang kain ngibur. Téh, ban tak ngibur ke kéto. Jangan bisa menggambar. Jengah nyagjag Mén Baluk. Mas. Pak, ngibur. Ding, ding. Eh, ngaji-ngaji dua dogénan. Gamel. Campéné Mén Baluk. Kedua gajah Mén Baluk ngerindik. Nyekuh klingas-klingus Pan Baluk nekukin. Keki Pan Baluk, keki, yo keki. Nah, nah. Sing ada. Ya iyalah, masa sing bisa? Ada Lydia bisa, cang bisa masih. Makané da nyampe nak eluh. Nak eluh ajak nak muani patuh. Makané magaé pang patuh luh muani. Men apa né melénan nak eluh ajak nak muani to? Nah, ya itu sing gampang, oh. Ajak nak muani, ané melén to tawang. Né, ajaka né. Pet.